Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Sidang jamaah Tazkiyatul Maut yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, difakkoli sifai mattanra sukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Karena engkana monni sinawariki umur malampe makkotoparo tu maccappa. Sehingga nassabari to purangkaki maddeppungeng iye wenniwe dengan tujuan melaksanakan acara takziah dan mendoakan almarhum Haji Mabbo Deng Manaba. Mudah-mudahan almarhum di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Nullenya itu tomatoakku yamaneng, silessurekku yamaneng, di lofang ati macinnotta, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, diniakan patatteppai appanna kepada almarhum Haji Mabbo Deng Manaba. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ila ruhina almarhum Haji Mabbo Deng Manaba, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkotopa faimeng salawata nennia pappassalamata ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya pallempu anu maccekkewe, paccoco anu salaiwe, werengngi cahaya anu mapettangnge, atau dengan kata lain, minas zulumati ilan nur. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Di lalenna akorang malebbi'ewe, narampe Puang Allahu Ta'ala dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 28 halaman 4. Makkeda Puangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum zumma yumitukum zumma yuhyikum zumma ilaihi turja'un." Anu engka naseng massakara Puang Allahu Ta'ala, padahal alena paengkaki ri wettutta de'gaga, nappa napalennyeki, nappa napaengkaki si, nappa napareweki si lao ri alena. Nah, sehingga Bapak Ibu, melalui ayat ini kita paham makkeda iyaro Puang idi seddi rupa tau, iyaro Puang idi seddi rupa tau pasti melewati lima alam. Pasti melewati lima alam. Yang pertama, engka yaseng alam arwah. Yang kedua, engka yaseng alam rahim atau kandungan. Yang ketiga, engka yaseng alam syahadah atau alam dunia. Yang keempat, engka riaseng alam barzakh atau alam kubur. Yang terakhir, engka riaseng alam akhirat. Maka lima alam ini pasti dilewati. Yang pertama alam arwah, kemudian alam rahim. Pas cukup 4 bulan yarega 120 hari, maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Puangnge, "Alastu birabbikum?" Iya moga naseng Puang. Maka sininna to engka lebo'na tanaiwe mappebali maneng makkeda, "Qalu bala syahidna." Ya, bah, idi Puakku. Setelah terjadi percakapan, gennani 9 uleng 10 essona. Sudah cukup 9 bulan 10 hari dalam kandungan ibu, maka kita berpindah tempat. Ritonrokki Puang, pole ri babuana indo'ta, jokka lebo'na linoewe, maka riaseng jaji, lahir namanya. Sedangkan dari alam dunia menuju ke alam barzah disebut mati, sedangkan dari alam barzah menuju alam akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian, substansi kematian cuma satu, yaitu berpindah tempat. Lette onromi fa riasengnge amatingeng. Nasaba pole ri babuana indotta jokka lebo'na lino riaseng jaji. Pole ri lebo'na lino jokka ri kubur nappa riaseng mate. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian cuma berpindah tempat saja. Lette onromi fa riasengnge amatingeng. Dan sekarang, Pak Bu, kita berada di alam ketiga, alam syahadah atau alam dunia, dan pasti kita masuk lagi ke alam keempat, yaitu alam barzah atau alam kubur. Makkeda Puangnge, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke makkinyawaewe pasti narasakan riasengnge amatingeng. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Karena persyaratan untuk mati cuma satu, yaitu bernyawa. Yang penting fu engka nyawata siap-siap manaki untuk mati. De'na makkeda Puangnge macoapi tamati. De'na makkeda Puangnge malasapi tamati. Karena maderri fu engka keluarga, engka tomatoa, engka anana, maderri yolo mati ananae dibanding tomatoanna. Karena memang de'na makkeda Puangnge macoapi tamati. De'na makkeda Puangnge malasapi tamati. Karena maderri fu engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja langsung meninggal dunia. Satu contoh, Pak Bu, yang pernah terjadi di Bone, mantan ketua MUI Tanete Riattang Timur, Puang Haji Hamzah, mattanani mabbicara di mimbarae sebelum pimpin doa tentang pengurusan jenazah, ternyata terjatuh di mimbar, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. De'na malasa namate. Dosen saya, Pak, di UIN di Makassar, Pak Doktor Udin Emma, mattanani maccarama di mimbarae, ternyata terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. De'na malasa namate. Mertua saya, Pak, alena ba di masiji'e, alena imam, pas kembali dari masjid, macappa peneddinna, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia, mate topa. Anak muda yang bercita-cita ingin jadi tentara di Kecamatan Amali, lari-lari subuh, setelah lari-lari, lompat di kolam renang, pas di kolam renang, langsung meninggal dunia, de'na malasa namate. Orang tuanya percetakan Trias Muda, dia ambil tiket pesawat di bandara, setelah terima mundur tiga langkah, pas tiga langkah, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia, de'na malasa namate. Karena memang de'na makkeda Puangnge malasapi tamati. Yang penting fu engka nyawata, siap-siap manaki untuk mati. De'na makkeda Puangnge narekko jagoki pa de' tamati. Seandainya fu mabbicara ajagongeng de'na mate tauwe, maka de'na namate Nabi Musa alaihi salam. Mai fu Nabi Musa liwe' jagona. Onro jagona fu Nabi Musa, narekko engka tau melo najagguru, narekko engka tau melo najagguru, nabaca bappa di seppa jaggurunna, "Wa idza batashtum batashtum jabbarin." Nappa karamoko pajjaggurunna, naseppu pajjaggurunna, najagguru tauwe, langsung marenne. Onro jagona fu Nabi Musa, tetapi Nabi Musa mate moto Puang. De'na makkeda Puangnge narekko magarettaki pa de' tamati. Seandainya Puang mabbicara agarettakeng, de'na mate tauwe, maka tidak akan meninggal Nabi Yusuf alaihi salam. Mai fu Nabi Yusuf ri geretta'na. Onro geretta'na fu Nabi Yusuf, narekko engka makkunrai, narekko engka makkunrai makkira-kira asuna, makkira-kira asuna, nalabe Nabi Yusuf, cappuni asuna makkunrai iro, jarinna naraire, na de' naseddingi, onro geretta'na fu Nabi Yusuf, tetapi Nabi Yusuf mate moto Puang. Narekko meloki Puang ita geretta'na Nabi Yusuf, itawani samping kiri saya, pabbaju bate'e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ada satu semua menre. Maka kita semua pokok meninggal dunia. Pasti mate manekki. Pak Presiden pasti meninggal dunia. Pak Gubernur pasti mati. Pak Bupati pasti mati. Camat pasti mati. Lurah pasti mati. Tentara pasti to mati. Polisi pasti to mati. Doktoro pasti to mati. Ustaz monri pina mati. Niga maccarama narekko mati ustaz e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka kita semua nanti pokok akan meninggal dunia. Kita semua nanti akan menjadi mayat atau jenazah. Cuma ingat tomatoakku iya maneng, beda tu Puang mayat, beda jenazah. Saya ulangi, beda mayat, beda jenazah. Kenapa nih Puang perlu disampaikan? Saya, Pak, pernah diundang di satu tempat. Yang meninggal itu orang tua setelah asar. Ternyata anakna mappangiwang, engka anakna makkeda malam ini ibu perlu dikubur, engka to anakna makkeda baja pi dikuburui, karena engka keluarga di Tajeng. Kenapa pun terjadi perbedaan pendapat? Karena engka memang hadis Nabitta. Maka Nabitta, "Fa asri'u bil janazah," percepatlah pengurusan jenazahmu. Yang disebut oleh Nabi adalah jenazah, bukan mayat, karena mayat dengan jenazah berbeda. Ada perbedaanna, Puang. Narekko engka tau mati, de'pa napura dicemme, de'pa napura dikafani, de'pa napura disempajangi, mayat mupa tu asenna. Naiya narekko engka tau mati, pura dicemme, pura to dikafani, pura to disempajangi, maka beralih namanya menjadi jenazah. Makanya disebut oleh Nabi, "Fa asri'u bil janazah," percepatlah pengurusan jenazahmu. Bettuanna ada tomatoakku iya maneng. Narekko engka tau mati napura disempajangi, napura disempajangi, maka tidak boleh lagi menunggu, harus dipercepat, dibawa ke kuburan. Na iya narekko engka to mate, na engka keluarga ditajeng, pole Malaysia misalnya, Papua misalnya, Kalimantan misalnya, Jakarta misalnya, Kendari misalnya, tidak jadi masalah, Pak Bu, kita menunggu. Yang penting memenuhi persyaratan. Aga persyaratanna? Yang pertama, yang penting iyaro to matewe de'to nabbau. Yang kedua, yang penting iyaro to matewe de'to aga darah masolo di watakkalena. Jaji naseng Pak Gurutta, narekko engka to mate mabbau, narekko engka to mate mabbau, maka naccaki Gurutta mattajeng. Mai naccaki Gurutta mattajeng, karena dikhawatirkan ajakkamna engka to jokka malayat, ajakkamna engka to jokka malayat. Iyaro to malayat nakkatenni maneng inge'na, maccarita maneng timunna, maka dakkabbona naseng iyaro to matewe. Makanya naccaki Gurutta mattajeng narekko engka to mate mabbau, karena dikhawatirkan timbul fitnah. Makanya tu pang idi Ogi ewe, idi Ogi e, narekko engka to mate, biasa tu pihak keluarga passadia golla-golla. Untuk apa iyaro golla-gollae? Supaya iyaro naceppa-ceppa tauwe narekko engka to jokka malayat. Jaji narekko engka to jokka malayat, tuli maccarita, maccarita, maccarita timunna, sasakeng laloi golla-golla timunna, supaya paja maccarita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka to makkeda di mana ambil dasar bahwa boleh menunggu ketika ada orang meninggal, maka langsung jawab pole Nabitta. Nabi Muhammad, Pak, meninggal hari Senin, nanti dikubur hari Rabu, bermalam 2 malam mayatnya Nabi, baru dikuburkan karena ada masalah pada saat itu. Nah, kuni mala dasar, narekko engka to mate na engka keluarga ditajeng, maka tidak jadi masalah kita menunggu, yang penting memenuhi persyaratan. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kebentuk untuk dia maneng. Karena kita semua nanti akan kembali kepada Allah. Kita semua akan menuju ke alam barzakh. Maka Puangnge, semua engkau kembali kepada saya, fatazawwadu, fa inna khaira zadi taqwa. Pada bokong ki naseng, sikka-sikkasina bokong, iyanatu tau e lori Puang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada tomatoakku iya maneng, perbanyak amal soleh dengan landasan iman dan takwa. Nah, sehingga naseng Nabitta, narekko engka naseng ummakku melo manyameng pappinadinna di lalenna kuburu'na, tidurnya itu seperti dengan tidurnya pengantin baru, bahkan liwe' pinyamenna pappinadinna dibanding wettunna botting baru, maka Nabitta engka naseng sewa-sewa parellu napigau. Apa itu? Yang pertama, napau Nabitta, as-shalah, taperhatikan lalo passempajatta. Tapadecengi, Pak Bu, sempajatta. Mai pura sempajang pamela narampingki Nabitta, kada pura memang naparingerrangi Nabitta makkeda, "Awwalu ma yuhasabu bi abdi as-shalah." Iyatu matu pammulang nakkutana Puangnge lo di atanna, tania hajjinna, tania puasana, tania sekke'na, tetapi yang pertama nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, iyanatu masalahna sempajangnge. Karena ingat tomatoakku iya maneng, narekko engka to mate, narekko engka to mate, maka engka to tellu pangantarana to matewe. Aga iyaro? Yang pertama ahluhu, keluargana. Yang kedua maluhu, waramparanna. Yang ketiga amaluhu, appalanna. Tetapi rewe faddua. Yang pertama ahluhu, keluargana. Namuni maga almarhum Puang Haji, dipoji ladde pole di anakna misalnya, dipoji ladde pole di appona misalnya, tidak mungkin pun dipasikubur sibawa keluargana. Pasti kembali semua keluarga. Yang kedua maluhu, waramparang. Almarhum maloppo bolana, engka otona, engka motoro'na, tidak mungkin pun dipasikubur sibawa motoro'e. Jangankan, Pak, motor, HP, jangankan HP isi buku, Puang, isi buku. Narekko engka to makkisi buku namate, dipasarang isi bukunna, isi bukunna riwa di bolana, to matewe dikubur tanpa dipalsu, maka semua harta kembali. Na iya toro waramparangnge, mega ladde tau nasolangi. Maderri engka tau de nassempajang gara-gara waramparang. Nalebbireng naperhatikang jama-jamanna gara-gara waramparang. Lebbireng naperhatikang tokona dibanding sempajanna. Bahkan maderri engka tau masselesureng massasa, de nasewa ada gara-gara waramparang. Bahkan paling parah tomatoakku iya maneng. Maderri engka anana nappaturungkungeng tomatoana di selewe, magi gara-gara harta warisan. Padahal tomatoakku iya maneng, harta itu tidak dibawa nanti ketika kita meninggal dunia. Tetapi apa yang setia nanti menemani? Cuma satu, yaitu amal, appalata bawang. Appalata bawang tomatoakku iya maneng. Setelah seluruh pengantar kembali ke rumah masing-masing, maka datang dua malaikat bertanya. Engka malaikat Mungkar dan Nakir makkutana. Makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Narekko madeceng passempajatta, makkasi sempajatta, mappibali sempajang makkeda, "Allahu Akbar." Assalamakeng Puang dipunnai. Tetapi narekko engka tau de engka nassempajang, tuli Pancasila, Pancasila waktu dinafala. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Narekko mappibali matu makkeda, "Ketuhanan Yang Maha Esa." Nappa naliki malaikat Mungkar, mesengam jago malliki ngambo'nai, iyo pejagona malliki malaikat Mungkar. Makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga naseng nabimmu? Narekko madeceng passempajatta mappibali sempajangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad." Assalamakeng Puang dipunnai. Tetapi narekko engka tau de engka nassempajang, engka makkura de engka nassempajang gara-gara tu mattitto, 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 mattitto batu najama. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka, niga naseng nabimmu?" Lalu mappebali tu matu makkeda, "Titto, titto, titto, titto." Nappa nakandetto malaikat Mungkar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakki maneng perhatikan passempajatta, narekko meloki manyameng pappeneddinta di alam barzah dan alam-alam berikutnya. Makanya pun pentingna sempajangnge, makkeda tu Nabitta, "Muru auladakum bis-shalah." Parenta lalo anak-anakta massempajang narekko narapi 7 taung. Iya narekko gennani 10 taung, sudah cukup 10 tahun, na de' nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callani Puang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka Puang anakta, SMP ni misalnya, SMA ni misalnya, apalagi narekko makkuliani, na de'pa nassempajang, maka de' to tu Puang namarigaga, de' to tu Puang namarigaga, malaki acu, malaki acu dicalla-calla iyaro anakta. Tidak jadi masalah, Puang. Cuma iyami wakkitaureng, ajakkamma engka tomatoa mala acu, nacallai anakna gara-gara de' nassempajang. Ternyata anakna mala toi acu, nacalla to indona sibawa ambo'na, nasaba pada-pada de' nassempajang. Nappa nasigasa, iyaro wakkitaureng. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya tomatoakki maneng. Narekko engka to melo manyameng pappeneddinna di alam berikutnya, selanjutnya yaitu as-sadaqah. Silakan rajin bersedekah. Magi pura passedekah narampeki Nabitta yang kedua, karena diceritakan dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Seandainya seluruh orang meninggal, dibangkitkan semua kembali, termasuk almarhum. Seandainya difoto pada pangaji, maka iyaro pangaji tania haji napigau, tania puasa napigau, tania mangaji melo napigau. Tetapi ada napigau tomatoa, seandainya semuanya dibangkitkan kembali, fa asaddaq, langsung ingin bersedekah. Magi pura passedekah melo napigau tomatoa, karena narasakanni. Narekko haji tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Puasa tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Mangaji tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Tetapi narekko passidekka naseng dipigau, puraki massumba di masigi'e, puraki massumba di sekolae, selama masjid ditempati beribadah, selama sekolah ditempati belajar, mati naseng, ternyata diruntu mupa appalanna. Makanya iyaro fatto mate, seandainya semuanya dibangkitkan kembali, maka yang dia ingin laksanakan yaitu bersedekah. Makanya tomatoakki iya maneng, kita yang masih hidup, kita yang masih hidup, silakan rajin bersedekah. Karena de'sa tu fatta kasi-asi gara-gara passidekka. "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu." Agi-agi diabberang pasti dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka foto marengkalinga engka sahabatta kasi-asi gara-gara passidekka. Tetapi kalamanna tattambami waramparanna. Satu contoh, Puang, Haji Tajuddin di Bajoe. Haji Tajuddin di Bajoe, egana masjid nabantu. Sudah ada masjid pribadinya di Honda depan 57. Ternyata de'sa nacappu waramparanna gara-gara passidekka, tetapi kalamanna tattambami waramparanna. Tahun lalu, Puang, waktu Ramadan, saya di perbatasan Sungai Nyamuk dengan Indonesia, Indonesia dengan Malaysia. Ternyata ada orang terkaya di sana bernama Puang Haji Herman. Onro sogi'na, Puang, setiap 20 hari dia panen sawit hasilnya kurang lebih 1 miliar. Belum ada dari hasil hotelnya, karena setiap datang presiden dan Kapolri bermalam di hotelnya. Belum ada dari hasil swalayan, belum ada dari hasil perumahan yang disewakan. Saya tanya beliau, "Eh, Puang Haji, aga resepna na mengalir terus dalletta?" Makkeda engka naseng dua kuncinna, Nak. Apa itu? Yang pertama naseng, usahakan narekko esso Juma'i, usahakan narekko esso Juma'i, aja lalo mupalaba esso Juma tanpa sedekah. Assedekah laloki naseng narekko esso Juma'i. Narekko de' mulle 100 sebbu, 50 na sebbu. Narekko de' mulle 50 sebbu, 20 na sebbu. Narekko de' mulle 20 sebbu, 10 na sebbu. Narekko de' mulle 10 sebbu, 5 sebbu na. Narekko de' mulle 5 sebbu, 2 sebbu na. Narekko de' mulle 2 sebbu, 1 na. Narekko de' mulle 1, diwettunna naseng keddimu. Nah, narekko namo 1 de' to mulle. Ini naseng yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, usahakan narekko ele'i, narekko ele'i, sebelum terbit matahari silakan bersedekah. Sering kita dengar adalah sedekah subuh. Karena maga iya tu naseng narekko subui, engka malaikat mello doang. Makkeda, "E Puang, tafabbarakka dalle'na tau iya massidekka yewe elewe." Narekko malaikat naseng mello doangki, maka insya Allah akan diterima oleh Allah. Makanya itu rezeki tetap mengalir karena kita bersedekah subuh. Makanya ini boleh dilakukan. Cuma Pak Bu minta maaf, iya merupa mega kajajiang, liwe egana tomatoa, liwe ladde keddi'na, narekko urusan ahera, tetap liwe bessana, narekko urusan lino. Aga buktina, aga buktinna? Maderri engka to mappabbotting, sewa elektron, rela waca beberapa juta elektron ewe, sisenna mappadomessi, nomoro siddi hadiahna kulkas, nomoro dua kompor gas, nomoro tellu kipas angin. Sisenna dipanre temme bottingnge, dipanre temme bottingnge. Naundang Pak Imang panre temme'i, turu puse'na Pak Imang, nasaba liwe pellana. Marekke topa bacana dipanre temme'i. Aga nawalekkengngi Pak Imang. Nawarengngi ampello 20.000 lise'na, nainappa natambangeng 10.000 keddona. Biasanya Pak Imam. Tetapi ake Pak de' to gaga, kimi Belanda mega. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini poin yang kedua, silakan rajin bersedekah narekko melo manyameng pappeneddita lalenna kuburutta. Nah, kemudian selanjutnya yaitu taliul Quran. Silakan rajin baca ayat suci Al-Quran. Jadi yakin lupa baca Quran ini. Apalagi sekarang, Pak Bu, tantangan berat. Ajakkanna engka tau lebbi malewa nagessa HP-na dibanding Akoranna. Lebbi malewa baca status di Facebook dibanding baca Akorang. Lebbi malewa baca status di WA dibanding baca suci Al-Quran. Ini tantangan berat, Puang. Tapi itu syukur maupun narekko iyaro HP ta ada aplikasi Al-Qurannya, memang HP tagessa tetapi mangaji-ngaji karena ada aplikasi Al-Qurannya. Tetapi abala loppo mana, Puang, narekko HP ta HP soli, na tidak ada aplikasi Al-Qurannya, sehingga tu di HP ta buat perhatikan, dan kata perhatikan ibaca Akoratta. Karena engka tongeng tu makkunrai, dari tongeng-tongeng ka makkunrai, tuli HP na tu napesse, napesse, napesse. De' nengka napesse-pessei lakkainna. Sehingga apa yang terjadi, narekko apapun yang terjadi luar magatti nisseng, magai karena itamana di HP we. Sisenna lakkainna jambang-jambang de' nissengi. Magai karena HP na pada perhatikan, de' naperhatikan lakkainna, apalagi baca Akoranna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, narekko engka tau manyameng pappeneddinna di alam berikutnya, di alam barzah, yaitu bizikrillah, silakan rajin berzikir kepada Allah, terutama membaca kalimat la ilaha illallah. Nasaba makkeda hadisna Nabitta, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng pada kalimat la ilaha illallah ri wettunna madang, maka dia adalah calon-calon penghuni surga. Nah, mudah-mudahan almarhum kalimat yang paling terakhir dia ucapkan kalimat la ilaha illallah, berarti itu salah satu tanda maka almarhum adalah calon-calon penghuni surga. Nah, kemudian teman-teman yang mana? Maka itu Pak Gurutta, narekko engka tau madang, narekko engka tau madang, lakkinu mautakum bi surat Yasin, malebbi to tu naseng dibacana surat Yasin. Jaji narekko engka tau madang, silakan bacakan surat Yasin. Cuma ingat to matoa maneng, narekko engka tau madang melo dibacana surat Yasin, maka engka tu ada-adana, ada adab-adabnya. Apa itu? Yang pertama, usahakan yang melo baca surat Yasin, usahakan berwudu dulu, ajjenneki jolo. Nah, kemudian narekko purani majjenne, lo dibaca surat Yasin, usahakan duduk di sebelah kiri, usahakan duduk di sebelah kiri. Mai disuruh kita duduk di sebelah kiri, karena yang duduk di sebelah kiri itu adalah para syaitan dan para jin yang sering mengganggu orang sakaratul maut. Makanya disuruh kita duduk di sebelah kiri, barakkuammengngi narekko dibaca surat Yasin, medde iro setangnge, medde iro jingnge, sehingga de'na terganggu iro to madangnge. Nah, kemudian narekko tudang di sebelah kiri, melo dibaca surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Saya ulangi, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Ternyata apa manfaatnya? Saya rasakan sendiri, Pak, waktu sakaratul maut mertua saya. Saya bacakan surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya. Pas ditarik arwahnya, ternyata dapat dirasakan dan langsung keluar keringat dan menetes air mata. Menurut Imam An-Nawawi Al-Bantani, narekko orowane naccappu deceng, narekko orowane naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, natetti wae matanna, insya Allah, iyatu orowanewe tau lise suruga. Iya tosi narekko makkunrai, narekko makkunrai naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, inappa iyaro endinna, keningnya tetap basah, maka insya Allah, iyatu makkunrai tau lise suruga. Makanya, Bu, minta maaf, minta maaf, Bu. Napatu-patuka Bu Gurutta di Sengkang, maka padangingi keluarga makkunraie, padangi emma'mu, padangi silessureng makkunraie, aja lalo gaga naseng engka makkunrai, napoji ladde pabotai endinna. Karena ifa mega kajajiang, saya pernah diundang sama wakil bupati, nasihat pernikahan. Ternyata engka runtu makkunrai, iyaro endinna, de' mettona na majjekko yawa, tetapi majjekko yaseddi. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa maneng. Biasa to tu faruntuki engka tau mate, engka tau mate, batu matana laro yase. Narekko engka tau mate batu matana laro yase, nameloki tutui, usahakan aja tatutu bawangi, tetapi engka dibaca. Aga pabbacana? Bismillah ala millati Rasulillah. Saya ulangi, Bismillah ala millati Rasulillah. Narekko pura tabaca bekka siseng, tatutu'ni. Narekko pura tatutu na tabbukka mupa, pagenne bekka tellu, aja tapagenne bekka dua, karena innallaha yuhibbu witran. Iyaro fami napojang ganjil-ganjil, jadi pagenne bekka tellu. Narekko pura tabaca bekka tellu, na tabbukka mupa, pagenne bekka lima. Narekko pura tabaca bekka lima, na tabbukka mupa, pagenne bekka pitu. Narekko pura tabaca bekka pitu, na tabbukka mupa, pagenne bekka asera. Narekko pura tabaca bekka asera, na tabbukka mupa, pagenne bekka 11. Narekko genne bekka 11, natabbukka mupa, lari bawani medde, mappakatau-tau lale to mate, manca tattutu matanna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa maneng, karena ingat puang, kita semua nanti juga akan meninggal dunia. Cuma ingat, ada orang meninggal dunia, iyaro watakkalena de'gaga manre ule-ule, watakkalena di lalenna kuburukna. Tidak ada berani masuk kalajengking, tidak ada ular berani masuk dalam kuburannya. Karena magai ada amalan yang sering dia lakukan. Pernah kita nonton di TV One misalnya, setelah sholat subuh, ternyata ada guru mengaji, orang miskin, dikubur di tanahnya orang kaya, ternyata sudah berjalan kurang lebih 6 bulan sampai 9 bulan. Orang kaya minta digali kembali kuburannya, ternyata digali kuburannya, ternyata mayatnya tetap utuh, karena magai engka amalan maderri napigau. Sehingga naseng anre gurutta Puang Mekka, ahli tarikahnya Sulawesi Selatan. Makkeda gurutta, narekko engka tau mate, narekko mate, iyaro watakkalena de'gaga manre ule-ule, de'gaga kalajengking tama di lalenna kuburukna, tidak ada ular berani masuk dalam kuburannya. Maka usahakan tomatoa maneng. Narekko to pura massempajang lima wettu, narekko to pura massempajang lima wettu, aja langsung tagissa HP-ta, aja tabbicara sideppe'ta. Narekko de'pa tapura tabaca sikriwe sebanyak tiga kali atau tujuh kali sampai 10 kali. Tiga, tujuh, atau 10 kali. Apa itu? Maderri maneng pabbiangkalinga, cuma jarang kita amalkan. Apa itu? Allahumma ajirni minan nar, narekko cilalita. Tetapi narekko berjamaah, Allahumma ajirna minan nar sebanyak tiga kali atau tujuh kali atau 10 kali. Nasanre gurutta, narekko engka to makkamalakeng iyaro sikriwe, genne 40 esso matteru-teru nakkamalakeng. Pasari kan 41 dia meninggal dunia, nappitatu matu raja kuasana Puangnge. Iyatu matu tauwe. Narekko dicemme, mawangi watakkalena. Narekko diakkai, maring diakka. Narekko dikuburui, de'gaga batu-batu pagala-galai, bahkan nanti kain kafannya tidak hancur dalam kuburannya. Barakkana sikriwe, Allahumma ajirni minan nar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa maneng, saya ingatkan kembali, narekko engka to mate, maka ada tiga hal yang perlu kita ingat. Apa itu? Yang pertama, narekko engka to mate, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Saya ulangi, narekko engka to mate, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Ingat puang, almarhum Puang Haji, tau tu pak tana malaikat. Kalau malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Agi-agi diparentangi, pasti napigau. Bettuanna ada, narekko malaikat de'gaga dosana. Tetapi naseng Nabitta, kullu bani Adam khatta'un. Yang penting naseng anappona Adam, pasti tu engka tassalanna, termasuk almarhum. Oleh karena itu pada malam ini, saya wakili pihak keluarga, aja kamu engka tassalanna almarhum, maka mohon dimaafkan, mohon dimaafkan, mohon dimaafkan, aja lalo nagaga paccarita ja'na almarhum. Nah, kemudian yang kedua, narekko engka to mate, usahakan kebaikannya saja yang kita ingat, deceng-decengna pa diangngerang iyaro to matewe. Cuma kita, Pak, Bu, yang masih hidup, marejji tu pammeloki dicerita deceng, narekko de' nengka tappigau deceng. Lo makkeda bali bolata passempajakki, na de' nengka tassempajang. Lo makkeda bali bolata mabessaki, na liwe' kedditta. Jadi bettuanna ada tomatoa iya maneng. Narekko meloki dicerita deceng, maka perbanyak juga melakukan kebaikan. Nasaba mate mo watakkalewe, temmate rampe-rampe. Jasad boleh tidak ada, tetapi nama masih bisa sering dikenang. Sehingga naseng gurutta, sisala to bettuanna, malampe umuru, malampe sunge. Engka tau malampe umuru'na, tetapi maponco sunge'na, engka tau maponco umuru'na, tetapi malampe sunge'na. Aga bettuanna, Puang? Narekko engka tau umurnya kurang lebih 100 tahun, tetapi pas mate, pas mate, de'gaga siseng deceng-decenna diangngerang, berarti umuru'na malampe, tetapi maponco sunge'na. Naiyakia, narekko engka tau umurnya cuma 30 tahun, umurnya cuma 40 tahun, tetapi pas mate, de' napaja irampe, irampe, irampe deceng-decenna, berarti iyana riaseng to maponco umuru'na, tetapi malampe sunge'na, tetapi mammuare almarhum malampe toi umuru'na, malampe toi sunge'na. Nah, sidang jamaah, kemudian terakhir khusus untuk keluarga, narekko nakennaki abala, maka perbanyak membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sininna sewwa-sewwae pole ri Puang Allahu Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Oleh itu untuk keluarga almarhum, de' tu nasalaki mannennungeng, tetapi yolomi alena lette onrong, karena kematian bukan akhir kehidupan, tetapi awal menuju kehidupan yang abadi. Dunia ada persinggahan, yang abadi adalah akhirat, maka almarhum tinggal satu langkah lagi menuju ke tempat yang abadi, yaitu akhirat. Nah, oleh itu, sebelum kita tutup acara kita, marilah kita doakan almarhum. Mudah-mudahan almarhum tetap merasa bahagia di alam barzah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir lahu وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. Ya Allah, pada malam ini, ya Allah, kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, memohon kepada-Mu, ya Allah, maafkanlah seluruh kesalahan-kesalahan almarhum, ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, baik yang nampak maupun yang tidak nampak, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran kepada keluarga-keluarga yang ditinggalkan almarhum, ya Allah, terutama anak-anaknya almarhum, ya Allah, dan jadikanlah anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha, ya Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.